Te le wòle be 17h eƒo le Sport FM be emɔ te kema míagblɔ be Priorité Éducation, tous les jeudis nous sommes là et nous allons tourner encore autour du pot éducatif et cela va nous amener à parler d'un moment précieux qui concerne les examens de fin d'année. Examens de fin d'année, pour quelle raison? Parce que c'est un moment solennel auquel on doit s'atteler pour le bien-être des enfants, pour le bien-être de l'éducation et pour le bien-être de la société. Eh bien, cela nous amène à parler des examens. On sait que plusieurs examens, enfin deux, des examens de fin de cycle sont déjà, l'un est déjà est en cours, il s'est terminé aujourd'hui, le BEPC. Une semaine plus tôt, ou bien 2 semaines plus tôt, c'était le bac 1. On est dans l'attente des résultats pour le bac 1. Le BEPC vient de se terminer et le lundi prochain, ce sera le 17 juin. C'est un coup double pour les examens de fin d'année. Le CEPD, premier diplôme scolaire, et puis en même temps le bac 2, dernier diplôme scolaire pour accéder à l'enseignement supérieur. Donc, on a mis les deux extrêmes au même moment. Alors, que peut-on dire là-dessus? On en parlera tout à l'heure dans cette émission. Et puis, on va parler également des attitudes à mener, les comportements usuels et responsables, je dirais nécessaires également, pour permettre aux enfants de pouvoir prendre le train en marche et bien aller à leur destination. Alors pour en faire, je suis toujours avec mon commandant de bord, celui qui conduit vraiment l'émission Priorité Éducation. Il est avec moi. Il a répondu in extenso, comme on le dit, à l'appel. Raphaël, bonjour. Bonjour Maître Respect, bonjour à toutes les auditrices et à tous les auditeurs de Radio Sport FM. Ah, Tagwe, oezo va bien. Yo, bonsoir, Midakwe. Kema, miaga atsɔ nyavi ɖe do toma be leke gblɔe na nyitsɔ ɔɖe gbea wova tso dzo ɖe eti womena mi te ŋu gblɔe o yena be mi mete wɔ toƒo ɖoa na kaƒe wɔ BEPC o wa a mekpɔ vɔ egakpɔtɔ eve kple kpɔtɔewo zɔa wotsɔ nye ɖoɖo gãgãwo gakea eye wo ke nye suku metɔ sukudɔwɔtɔa nufiafiatɔwo zi ɖeka tso gɔmedze suku ka va ke ɖe kɔledzi gã be xɔ kpɔtɔea wotɔ ye mi gblɔna veve ɖe wo. Donc on va parler alors bonsoir à tous ceux qui nous écoutent en ce moment, miatɔ dzilawo, sukuluviwo, tsitsawo, ame yiwo keke le ɖo to mi wòle be ya mi do gbe na mi et on est en train de mettre le cap pour encourager tous les élèves à faire preuve de, je dirais, de maturité et de probité, surtout de bon comportement à ces périodes. Alors, Raph, je rappelle que vous êtes le directeur de l'école, vous êtes, je sais pas, le directeur de l'école, voilà, c'est revenu. Vous êtes le directeur de l'école Anico Paraco 2. Vous êtes également formateur. Vous apportez beaucoup, beaucoup. Donc, il y a un problème, je ne sais pas. Oui, vous apportez beaucoup, beaucoup à l'édifice éducatif et scolaire. Alors, avec vous, on va parler de ça. Alors, quel est, selon vous, l'état des lieux? Merci beaucoup, Maître Prosper. Nous remercions les acteurs de l'éducation pour tout ce qu'ils font pour la réussite des examens de fin d'année. Aujourd'hui, je crois que tout est fait prêt pour ces examens. Et le BEPC vient de se terminer. L'heure est maintenant au CPD et au Bac 2. Quant à l'organisation, telle qu'ils ont commencé, je crois qu'ils finiront bien. Quant aux acteurs du terrain, je veux parler de la coordination des enseignants et des élèves. Je crois que le moral aussi est au beau fixe et tout va se dérouler très bien tel que le probatoire et le BEPC ont commencé. Ah oui. Ici, l'heure est à nos premiers diplômés. Je veux parler ici des enfants, des élèves de la classe de CM2. Quand on me demande quel est l'état des lieux, parlant de ces enfants, je peux dire que il y aura la peur par-ci, il y aura le stress, il y aura l'attente d'affronter rapidement cet examen. Et je crois que les parents vont les accompagner, ils le font déjà. Les enseignants vont les accompagner, ils le font déjà. Et les organisateurs qui sont les conseils pédagogiques, les inspecteurs, les directeurs centraux, le cabinet du ministre et le ministre que je salue de passage, ils sont à pied d'œuvre pour la réussite de cet examen. Et je crois que tout est fait prêt pour la danse. Merci, Maître Prosper. Oui, il faut rappeler que la journée du 12 juin est consacrée à la journée du travail de l'enfant, contre donc le travail de l'enfant. Je crois quand même que c'est bien tombé parce qu'on va parler des enfants en ce moment. Alors, si nous prenons la balle au bond, leke míate ŋu gblɔe ɖo, nɔnɔme kawoe ate ŋu ɖo ta ɖa le gaƒoƒo ya me gɔme be mínya be dodokpɔ yiwo ke wɔgbe mi le fifia wozu eyiwo ke míyɔna be leke wole ma examen sommatif alo yiwo ya aha leke afɔɖeɖe kawo le gbɔ egbe mi le yɔ ɖa fi ɖa meme ɖa kɔsi ɖa dzoɖagbea bon wotɔna dzi wluiwluiwlui blaɖagbe ŋutɔ koe enuwo ŋutɔ xɔna dzo tututu ŋkeke kpe mɔ me ɖe comment est-ce que quel doit être le comportement des uns et des autres, parents, élèves, enseignants, bon, l'école en somme? Maître Prosper, mi dakpe ke woƒo nuƒo so journée du 12 juin ŋuti ke le ƒo nuƒo so ɖeviwo be dɔwɔna ke le ɖo kpe dzi be ŋugba do dɔ na ɖeviwo ne woawɔ dɔ ke wo be ɖeviwo ŋugba wɔ dɔ ke le anyi dɔ ke trɔ zu agbatedɔ agbatedɔ dɔ ke mu le yɔ be agbatedɔ mu nyi be ɖevia ne asi me ba ɖo agbate kpoe nye agbatedɔ edɔ ke kpe wu ɖevia ɖevi ke la gbe te wola te sɔ ɖevia sɔ di ga kpoa egbe be ŋkekea le ɖo kpe dzi na mi be ame ɖe kpe ŋgba sɔ via sɔ dzi ga o. Ŋkekea va nyuie ɖe eye gɔme nyi be ne mi kpa dodokpɔa mi la ɖo vacances me eye ne mi ɖo vacances mea vacances be yiyiwo me ye dzilawo sɔna ɖeviwo sɔ dzina ga eye nya ke ye egbe be ŋkekea le gblɔ na mí wa be míakpɔ egbɔ be ɖeviwo be dɔwɔna mu hiã be vi ne va wɔ dɔ ne ba sɔ dzi ga va ne dzila alo ye ŋutɔ ba sɔ dzi ga ne ba kpɔ kafla taflatse mínya be dua me le sẽ nu mínya be nuwo ŋgba le nɔ nuteƒe o mínya be dzilawo ŋgba te le kpɔ ɖeviwo dzi adodoetɔ vɔa mu ɖevie la va dzi ga va ke ŋgbɔ la sɔ kpɔe dzi o Mawu nɔ ɖo ɖevia ɖo ɖa ewo dzila dzi be sɔe sɔ to wòla wɔ tɔ sinu kaka ne ɖevia si le eɖokui si ke be si le eɖokui si vɔa ye ŋutɔ la te va wɔ etɔ ɖeviwo asɔ ɖeviwo dzi ga asɔ ɖeviwo sɔ wɔ dɔ be ɖeviwo ne wɔ dɔ na yewoa egbe be ŋkekea le ɖo ŋku edzi na mi be míatɔ te nene be nɔnɔmea ne mi wɔ dodokpɔ kaka mi wu enua mi gblɔna be ɖeviwo le mɔ keke me nye ma dro si ɖo ta nɛ ne ba va sa ne ba hɛn gavi ɖe va nye ma sɔ te ɖe ɖo ta nɛ ne ba va sa ne ba hɛn gavi ɖe va nye ma te sɔe sɔ da ɖe ame ɖe gbɔ ne ba wɔ dɔ vi ɖe ne ba hɛn gavi ɖe va kapita ye nyi evi ye la nɔ gbɔ le dɔ me la kpɔe enu nyuie ɖe nyi nuwo kpata vɔa mi la kpɔe gbɔ be enu ke nu ɖevia dea ye mi la be ne wɔ mi ŋgba gblɔ be ne wɔ wue wa ne ba hɛn ga va na mi o. Ɖevia wònyi kapita. Meka mi le yɔ be ɖevi o. Ɖevia nyi eke wodzi egbe kaka be ɖo ƒe 40a ɖevie wa. Ne ɖo ƒe 40 20 vɔ kpoa evɔ etrɔ zu amegãwo xo. Donc míakpɔ egbɔ be la te dro agba la sa nu le fie nu sasa ye ne sɔme ne ba nyo ne ŋuti ye mi ŋgbe o. Ne te ke wòsɔna ɖevia ne te ɖoɖo ame tɔn ya kpɔe ɖa bena ɖe azɔli ke ɖevia la zɔa ɖe ela te zɔe ku te wa ke ma kpẽ oa. Evɔ ne va le kpẽ kpoa wòle ɖo dɔ nɛ corvée be le wɔ wa ele wɔ ame ƒeƒle be dɔ ɛhɛn nyo. Ɖevia kpɔe gbɔ bena ɖe enua ke dzi la fie gahehlẽ ye dza fie adzɔdodo aɖe ne nɔ gbɔ le mɔa toe enyo wue. Ɖeviwo ne mi sɔ wo sɔ le dzi ga míakpɔ nu ke be hɛna vana ɖa. Dzila ɖewo ŋutɔ le fifia Maître Prosper nye ma blo be ɖeviwo tona yina gbɔna vana keŋgbe dzilawo ɖuna nu eye dzi dzɔna woe. Ɖevi ke ŋkpɔ ɖo ƒe 40 o ele to le axome ye wòle to nɛ be ne wòyi ahe nu nyuie ɖe gbɔ lo. Agble ke mo be ne va dzi le sɔ gbɔ vɔ. Ne wòyia ahe nu nyuie ɖe gbɔ lo. Ke ɖevia gbɔ va dzila le bie o. Wogbalɔ gbalɔ ŋ he ŋɖe kpe gbɔ na ma. Fi ka wòdzi be ne va kpɔe le ne ba sɔ gbɔ na yo. Míanya be gbe be ŋkekea ɖo ŋku edzi na mí be mí ŋgba sɔ ɖeviwo do adzɔ. Mí ŋgba sɔ ɖeviwo be ne wova wɔ dɔ ke ne woasɔ dzi ga va na mí o. Míɔ ŋutɔ míanye be ɖevi ke woyɔe be ɖevi kpoa ŋtetem le si ne ba wɔ ŋɖe kpekpe o. Ŋke ela te wɔ akpoe nyi be ela kpe ɖo dzila ŋuti pɛ. Vɔa dzila ŋgba do funyafunya nɛ be yeasɔ kpɔ ga o lo. Míetɔ te keŋgbe. Ah, enyo mi ada akpe be kema yiyia esɔ ɖe dodokpɔ be gamewo dzi. Donc fifia le gaƒoƒo yawo mea ɖe nu kae nye dɔ ye woate ŋu ɖo na ɖeviawo woate ŋu wɔ le ɖoɖo tɔ nyui me ku ɖe nukpakpla kple aƒeme nɔnɔ alo ƒomegbenɔnɔ ŋuti. Akpe, Maître Prosper, le ɣeyiɣi yawo mea, dodokpɔ be ga ya mea, dzila magba te gblɔ be ɖevia ne wɔ wu gã eke be le wɔ sã o. Ame ɖewo gblɔna be ke dodokpɔa va ɖoa ɖe, womakpe la nua, wogblɔe nɛ va yi sã. Magba te wɔ wu ke be le wɔ sã o. Ao, ya magba te wɔ wu sã tɔ. Boŋua eke be la wɔ fifia la ɖiɖi viɖe. Egɔme be kplɛ sã fifia edza to eme kpoe. Ŋke dzila la wɔa ekpoe nyi be wòxlẽ nua, ne xlẽ, ne trɔ to nua me, míyɔnɛ be révision. Ele trɔ la trɔ to nua me. Nu yi wokpla va Nu yi be kpla va yia, ela trɔ to woa me. Ne trɔ to woa mea, dzila la kpɔe gbɔ be ɖevi aɖe emlɔ anyi kaba. Ame ɖewo gblɔnɛ be ee dodokpɔ be ga ya me womeɖo la mlɔ anyi kaba o. Woɖo la kpla nu sesẽ ɖe, woɖo la nɔ ŋzɔn. Ɖevia la dze dɔ. Woɖo la kpɔe gbɔ bena ɖe emlɔ anyi kaba, ele ɖu nu nyuie ɖea, lãme ŋgblẽa, ezã atike ke woŋlɔ nɛa, wokplɔe yi kɔdzia, nene be nuwo ye dzila kple la kpɔ gbɔe. Le ɣeyiɣi ke me mílea, dzila dɔdeasi gã aɖe le edzi. Míla ɖo ŋku edzi na dzilawo ne miɖe mɔa. Míaɖo ŋku edzi na wo be ɖevi kewo dza yi dodokpɔ veve ɖea ke wole xɔ ade be xɔ mea, dodokpɔ tutu gbã kewo dza yi le woabe agbe me eya, diplome tutu gbã kewo dza xɔ eya, womeyi dodokpɔa kpɔ o. Donc enuwo keke la nɔ étrange na woe, enuwo keke ke gbãna, womemɔ nu dze ŋuti, womenya ɖeke be le ɖo o. Ela nɔ saga. Ela nɔ saga na woe. Tutu gbã, ɖevia dza sɔ ebe carte, carte d'identité scolaire. Yɔ, ɖevia mɖo carte le ebe agbe me kpɔ o. Fifi gbea wowɔ carte nɛ, woto nɛ be ye be dza sɔ yi dodokpɔa. Tutu gbã, ɖeke be la wɔ kaka carte wɔn la nɔ esi mabu o wa, eo dzi le la kpe ɖo ŋuti, ku tsitsa ba lɔ do. Ke be sɔ cartea, dodokpɔ ke be le yia, Exɔ ke be dza nɔa, nuxɔ wɔme be nɔna sɔn. Sukulu kpa ke be dza wɔ dodokpɔa lea, ta nyɔ am nye be sukulu kpa me yo. Centre ɖewo dza vɛ bɔ le. Ewe la ƒo nuƒo nɛ ɖe ke agbenɔnɔ ko be la vɛ nɔ le centre. Wokɔ ame bue dza vɛ nɔ ban me. Ne nɔ anyi ɖo ban mea, wo dza yɔ ebe nyikɔ, wo dza contrôler ebe carte be la nɔ anyi. Numéro de table be dza ŋlɔ ɖo feuille ya dzi. Feuille ke be dza zã, mzã feuille wɔn le ebe agbe me kpɔ. Tsutsugbã feuille wɔn le ŋkɔ nɛ ya. Numéro ke be dza ŋlɔa, numéro wɔn. Pe ame yi tsutsu gbã be dza ŋlɔ numéroa, enuwo keke mía ƒo nuƒo na ɖeviwo ku ɖe eŋuti. Dziɖɔɖo la kpɔ egbɔ be ye ma do vɔvɔ̃ na ɖeviɔ. Ame ɖewo ƒona nuƒo ɖo va yina sã be CPD rouge, CPD rouge, mi gbe nɛ na wo gbesiagbegbe. Gbe. CPD ɖe kpekpe mu le rouge o. CPD a ɖo kpo be le national. Pe amea, mía nya be dodokpɔ be nuwuwu dodokpɔ ya CPD national ɖevia dza yi. Dzila ne kpɔ egbɔ ne ba ɖe eme nɛ. Carte d'identité scolaire wa ele veveɖe. Sukulu wuwa ele veveɖe. Sukulu wuwa ye wodo sɔ zɔn emɔa wetri amasiɖekɛ. Enunya kpata ti sukulu wua me gblɔe na ɖevia be nunya sukulu wua ye dzesi xɔamea sukulu wua enɔ xɔame kui enu ke wofiɔ eti eme. Ŋgba gblɔ be yava do biga ɖe o. Ne do ebe sukulu wua ne ba sɔ yi dodokpɔa. Ne yia carte d'identité scolaire ba lée ɖe asi eye be dza sɔ fiɔ ye wola nya bena a sukulu ya ɖeke be so ye be dza ɖo xɔame. Feuille ke wodza sɔ nɛa ŋgba vɔn o elabe wobe feuille ya yewo mewɔna dɔ le edzi sã o. Ao, ne feuille ya va, ne xɔ feuille ya. Feuille wa dzi ye be la ŋlɔ yebe numéro de table le. Ne woyɔ ebe nyikɔ be ɖo xɔa mea, numero ke woyɔ nɛa, numero wɔa dzi be la nɔ anyi ɖo. Maître Prosper ma ɖe gɔme na dzilawo be ɖevi ɖewo wonɔna capricieux. Woyɔ ebe nyikɔ be ɖo xɔa mea, be la nɔ anyi ɖo ebe teƒea, wola nɔ kan sẽ ku xɔlɔ̃a, anɔ ble vi kaka ebe teƒea dzo le fũ va yi nɔ anyi ɖo nɔvia teƒe. Ye numero wɔa kpo be sɔ wɔ dɔ kaka sope de akpã, edzɔ le mía dzi va yi. Ke menɔ anyi ɖo ebe teƒe o. Numero wɔa dzi kpo be wɔ dɔ le kaka sope de akpã, dzɔgbevɔ̃ea woyɔ resultat ŋva ŋva passe o. Ame ke teƒe be nɔa, amea ye va ɖu dzi. Vɔa tsitsa va le doe dzesi be ao, le yewo be sukulua, ɖevi ke gea eye le na premier na yewo. Vɔ ame kewo va yɔ be ɖu dzia, ao, amewoa le le sia me ŋutɔ tsã ma yewo ma ke presenter o vɔ edzo va vɔ ye me le wo me ya nyi. Enua me ŋkɔ na tsitsa o. Tsitsa va be yewoa do nua gɔme. Wova le do, wova le interroger ɖevia le biɛ nya eye be ɛɛ be ke yewo yi xɔa mea, eto nɛ be o kɔme ekɔkɔ wu yea. Ekɔkɔ wu yea, ɛɛ ne va nɔ ŋgbo dome ne ya nɔ ŋkɔ nɛ. Evɔ nyinɛɔ vi nyea, aa ya se be o ye kɔkɔ wu ya va nɔ ŋgbo dome nɛ kpoa, ya va nɔ ŋgbo dome nɛ. Ɖasia me ɖe va nɔ ŋkɔ. Vɛ wɔ dɔ le ebe numero dzi. Ese gɔmea? Eye na ye ave pase. Kpoa eva nyi dɔ yo wɔ kakakaka. Ah egbea míabe conseiller wo, inspecteur wo, directeur centraux wo kpata wo le clever. Wo do nuɔ gɔme kaka wo va se gɔme be ɖevia be dzila ŋutɔ va gblɔe be ao ame ya ye ŋutɔ ebe via ko wo yɔe be ɖu dzia eme ŋkɔ na ye. Ewɔ ŋku na ye. Enya be chance nɔna examen vɔa ye dzro ye be enuke nyi César tɔ asɔe na César. Ye wo vɛ kpɔ feuille tsã wo kpɔe nyawo be na nuŋɔŋlɔa écriture a ame ɖea tɔ ye. Ye wo trɔ va wɔe va déclarer. Kpɔa mle ɖe kuku na dzilawo eviwoa ŋgba nɔ distrait o. Dzila ko wokplɔna wobe viwo kaka va dana ɖo ban me le sukulua. Ɖeviwo be dzilawoe le wɔ nua. Kpla viwòa bena ɖe ne nɔ eɖokui si. Evi ke nɔ eɖokui sia, ne game ke dodokpɔa va, ye woyɔ ebe nyikɔ le numero ya dzi ke be ɖo xɔa me, ela va nɔ numeroa dzi. Ne wò dzila kpo nɔnɔ yome nɛ, fi wòla nɔ eya, fi wòla nɔ eya, ema doe ke eva ɖo xɔa me egba le zɔte. Ke xɔlɔ̃a va to nɛ be va nɔ teƒe ye gbɔ eva nɔ eteƒe. Ŋɖe kuku na dzilawo ne woƒo to ɖo na ɖeviawo. Tsi tsɔtsɔ akpe ɖe mía ŋuti, ɖevia diplome tutu gbã be dza xɔ hã. CPD nyi examen ke bla xexea kpata, egɔme nyi ŋkɔ, ame ɖe be tɔgbuia vi, ame ɖe be vi, ame ɖe be nyinɛɔ vi, ame ɖe be atagɛɔ vi, ame ɖe be tasiaɔ vi, wo suna gbɔ. Ye ŋuti ne ŋɖe dzɔ ɖo ɖevi ɖe dzi le CPD-a, xexea kpata senɛ wu ne dzɔ le baka. Baka amegãwo xoe, famille ɖeka me ame nɛnɛ le yi bak le ƒe wɔamɔ. Ta nyo ame ɖeka ve. Vɔa famille ɖeka mea ne wobe CPD ame nene le yi ma, wo la se tɔgbe ɖe ke le axoe ɖe me ɖa be eh ye be vi ya be vi le yi CPD lo. Eh ela yɔ ɖo ɖa wo ɖu dzi. Ɛhɛn kpɔa mía nya be na ame sugbɔ be ŋkuvi nɔna CPD ya dzi. Ne ɖe kuku na dzi lɔ, ne woa wɔ dɔ ya ku mí. Veve ɖea tsitsawo, tsitsawo, tsitsa kowo ɖeviwo be carte le mia gbɔa, ɖeviwo be numero de table a centre wo keke wo afficher vɔ. Esɔ. Ke gbãna ne mi ɖo sukula, ŋlɔ numero de table na ɖevia. Ke mi ŋlɔ numero de table nɛa, trɔ to nɔ be no ramasse. Trɔ to nɔ be no sɔ aba ɖo aza amesiame ne ŋlɔ ebe numero de table ɖo edzi. Ne ɖevia miɔ ŋku tsɛ la ŋlɔ numero de table, evɔ anya be yebe via enya ebe numero de table ɖo tame. Ŋgba va yi xɔa me ke ŋgba va nɔ gblɔ be na ɖe, o yɛ ŋnya yebe numero, yebe numero nye ameke tɔ, wola be ameya ŋlɔ ebe numero. Enu tutu gbã ke ɖevia ɖo la lé le tame enye ebe numero de table. Ne wogbe ƒo numero de table kpɔ la nya be ɖevia ye. Ele na mí veviɖe. Sɔ yi dzia, mía nɔvi tsitsawo kowoe wosɔ da ɖo centre mea, womsɔ mí ɖo ɖa be míava wɔ ahwa ku ɖeviawo o. Mí womsɔ mí ɖo ɖa be míava wɔ gbevũ ku ɖeviawo o. Womsɔ mí ɖo ɖa be míava ɖe mía ɖokui be míawoe nyi ame ke le organiser examen o. Ao. Police des examens ya le. Míanɔ conforme na police des examens ya. Míanya be ɖeviawoa, examen tutu gbã ye wole yia, woabe ƒe ŋusi o. Ɖevia ta nyuia ekpɔ nuɖe le film ɖe me, ekpɔ nuɖe le dessin animé me eye tsã be yela wɔe. Ele lãme nɛ. Dessin animé ko wowɔe ɖevia yi dodokpɔ ɖe ke ye ɖevia eze feuille alo ye wowɔ nua ete ete wɔ dɔ le feuille dzi kaka kpoa aze tome nɛ be yedza ŋlɔ nuɖe asɔ na ame ɖe. Miɔ ye la rassurer ɖeviɔ enuɔ nyi nugbegblẽwo mu wɔnɔ. Ɖeko wola rempli feuille ɖoa tsitsa ke le xɔa mea chef sala ɖo la kpɔe gbɔ be Ɖeviɔ rempli nuɔ nyuiɖe, ele veviɖe. Woŋba va do tukaɖa ne ɖeviɔ o. Woŋba va do vɔvɔ̃ na ɖeviɔ o. A rassurer woe. Fike ŋlea, nye tsã tsitsa ŋnyi. Ame ɖewo yina xɔa me la gblɔ be, Ee, mi le kpɔ sɔdzɔa? Ne womnya woa sɔdzɔ la loo? Ao. Dukplɔlawo, míabe agbonuglãwo, míabe duŋkɔnɔtɔ, ministre koetɔwo, womdɔn sɔdza ɖo ɖa sukulu kpa me be ne va lé sukuluvi ɖe kpekpe o. Ao. Bohua, wobe sɔdza ne va ba va wɔ sécurité na ɖevia. Gaƒoƒo wɔmea ne ɖevia le wɔ dɔa, ne nugbegblẽ ɖe la sɔ azɔge la va, ame ɖe la sɔ afi ɖe la va do tukaɖa ne examea, ne woanya amewo dzo le ɖeviɔ ŋuti. Mía rassurer ɖeviɔ. Ne mí rassurer ɖeviɔwoa, ɖeviɔ la wɔ dɔa le ŋutifafa me, awoyaya me. Ŋgba vɛ gblɔ be ye tɔ kee nye ya vɛ fiɔ ɖeviɔ o. Wo mí xɔ ame ɖo nuwa ŋuti o. Ɖe asi ɖevia ye ŋutɔ ne wɔ yebe dɔ. Ne wɔ va be ya tante ne ya fiɔ ɖevia ta nyo oa, ɖeko wo se gɔme ɖoa, gawa mea mi ye wo vɛ ɖɔ o. Evɔ wo flu ɖeviɔ kekeŋ. Mía kpɔɛ be police des examens mía respecter. Ne gale nenea tsã, ma na be woakpɔ ɖevia ŋutɔ be kpekpeme o. Ɛɛ. Examen sommative ye edɔ ko keke be wɔ so clos d'enfant, jardin d'enfant kaka va ɖo xɔ adea ye me wo dza biɔɛ le. Kpɔa ele facile enua tsã fana. Ɛɛ ame ɖekpe ŋgba gblɔ be wo be CPD a le senu wu ao enua fana. Enua fana wo me dza va sɔ nu edu bu me tɔ vɔ Togo tɔa ŋke mi fiɔ ɖeviɔ wa ye pɛpɛ kpo wo dza ɖo na woe. Ame ɖekpe ŋgba tsi dzi o. Mia rassurer mia be viɔ. Tsi tsɔ ne wo wɔ wa be dɔ. Tsitsa ɖewo le fifi dzia wola sɔ ne chef centre. Chef centre a ewoe le ɖɔli ministre le funu. Eŋgba gblɔ be na ɖe inspection ke sɔe ɖo ɖa alo inspecteur ke sɔe ɖo ɖa alo chef d'inspection ke sɔe ɖo ɖa eye dza va wɔ dɔa ɖo eteƒe o. Ao. Ne dɔ ko wɔa ne nyi dɔ nyuia inspection a exɔ nyikɔ. Ke inspection xɔ nyikɔ kɔa directeur regional a xɔ nyikɔ. Ke be xɔ nyikɔa ministre xɔ nyikɔ wobe dodokpɔa yi nyuie ɖe le fiyi. Ame ke le salle a mea chef salle a tsã la nya be ne ewɔ ebe dɔ nyuie ɖea Evɔ wola be ministra wɔ dɔ nyuiɖe nene be le wa. Gaɖo mo wa mia be viwo nɔna tante wo dza yi xɔa mea wo be ɛ edɔ ya ɖeke dza to lo wola ŋlɔe ɖo feuille dzi asɔ do woma me asɔ do go me ne mi gbe ɖo xɔa me kpoa to na ɖeviwo enu gbegble ko kpata le wa ŋtsia ne wo ɖe to ɖeviwo ɖe to kpoa evɔ rassurer woe be edɔa fa edɔ ko wo le wɔ na wo le xɔ mea classe me va yia ye kpo wo gba trɔ le ɖo na woe rassurer woe veveɖea dzilawo ma ɖe kuku na mi. CPD-a, nu ɖevia ŋutɔe yina o. Dzilae yina CPD-a. Dzila ku tsitsa ke fiɔ nu ɖevia yina CPD-a. Nuke ŋuti mele gblɔ nya ya o. Mate kpɔtɔ be míase egɔme bena edzi be game míle ya. Ke míle dzi be gamea, dzila ɖo la kpɔ egbɔ bena yebe via raglan le esi. Ne raglan mele oa, parapluie le esi. Ne parapluie mele mele oa, rɔba le ɖevia la tsɔ. Ele veve ɖe. Edzi be game míle ya, dzila ɖo la kpɔ egbɔ be yebe via lãme le esi. Lãme le esi ele nyi ŋkɔ, ɖevia le lãmesẽ me. Dɔléle ɖe kpem le do nuƒo nɛ o. Dzilawo be nya ye, eza me ke ɖeviwo le yia, dzilawo be nya ye. Ne ɖevia le lé dɔ akplɔe yi kɔdzi ne woakpɔ egbɔ elabena CPD-a, session de remplaçant mele o. Eke wogblɔna be amea le lé dɔ eye wowɔ examen vɔ woatrɔ va wɔea, womewɔnɛ na CPD o. Míɖe kuku na dzilawo, miakpɔ egbɔ bena. Tempae nye ya. Tempae, wetri ame asiɖekea ŋgba gu do ɖeviawo o. Míɖe kuku na dzilawo ne woakpɔ egbɔ nene. Eye ne wokpɔ egbɔ be ɖevia le lãmesẽ me vɔa, ŋke ɖevia dza sɔ vɛ wɔ dɔa. Ele veve ɖe. Su me, wome zãna kae o. Ne ɖevia sɔ kae yia, edza ɖe feuille le eme asɔ wɔ brouillon ye. Donc, enua ɖo la nɔ su me me. Su me be la da ɖe, ye be la sɔ feuille ke wosɔ nɛ asɔ da ɖo edzi. Dze agbagba na ƒle su mea nɛ. Ne wòƒle su mea, aƒle académie. Mía ŋutɔ míyɔnɛ be académie, instrument de géométrie, míyɔnɛ be académie. Ŋgba gblɔ be ke eƒle ne rentrer-a, ele o. Ne elea, vɛ vérifier kpɔ ɖa bena ɖe ele nyawoa. Ele gbesɔsɔ dzia, nuwo sɔgbe le emea? Ne nuwo sɔgbe le eme kpoa, evɔ. Ne nuwo mesɔgbe le eme oa, maɖe kuku be míaƒle bu na woe. Ne míƒlee na woea, ela sɔ sumea, la sɔ akademia. Ne carte d'identitéa, ne womee na woea, carte d'identitéa, ne hu akademia, ba sɔ carte d'identitéa do da ɖo enu kewo le akademia me, ba tui. Ne ba sɔ do sumea me, míaƒle kponɔ kpɛtɛ ɖeka, egɔme dzi be game mílea. Ne míasɔ blɛ. Ne míblɛ kpoa, míasɔ míabe tenue scolaire asɔ da ɖe, míasɔ sumɛ kudo académie ke míbla ɖo kponɔ kpɛtɛ mɛ asɔ da ɖo edzi. Ɖevia la do awu bu. Ɖevia la, oh, ela nɔ fu, funu ne be dza nɔ le xɔa mɛ wa. Ke wofɔn ɖevia ŋdeka nye, ke wogbe fɔɛ, ye be gbe va le si, ye be va, ye be hlẽ nu viɖe kpoa, eva do ebe nuwo, ke be do ebe nuwo kpoa, esɔ ebe akpɛtɛ. Ne akpɛtɛa le wa, ne akpɛtɛ mlo wɔam ɖe kuku be nagã ebe viwoa, ne wople. Rɔba kpɛtɛ ɖe ko woasɔ bla sumea. Mi ŋgba gblɔ be ne sɔ sumea nɛ ne ba sɔ yi o. Ele nam veve ɖe. Ŋke gba na nyi o. Edo, e, nya be radio a couvrir kaka yi afi ɖewo. Afi ɖewo wa ta nyo wa, wo la vɛ sozo. Tutu. Ne wo vɛ sozoa ɖeke o, dzilawo ne kpɔ egbɔ be na ɖe, wo le sa torche vi ɖewo efi biedza matɔ biedza matɔ. Mia ƒle torche vi ɖeka sɔ na ɖevia ba sɔ do go me. Ne vlavo wo vɛ sozoa, ɖevia la si. Mi ŋgba gblɔ be na, ao, mia mia kpa mea nɔna nene o. Gouvernement kpɔ egbɔ be centre wo kekem ale éclairé. Vɔa tam nyo wa, wo la vɛ sozo le afi ɖe. Sã amewo gblɔna be yewo sɔna vɛ le nya vɛ le aŋlɔna be la va fiɔ feyɔ nam. Evɔa ne mi sɔ torche vi tukui biedza matɔ tɔ wa kpɔa ɖevia si kpɔa ela wɔ dɔ. Ele nam veve ɖe. Mia kpɔ egbɔ bena ɖe ŋɖe kuku na dzilawo. Ega ŋgba li o. Ŋɖutsi ke mi nana ɖeviwo sẽ o. Vɔa ŋkeke tɔ̃ ya me mi dza tɔe dzi braɖa gbe. Braɖa ku ɖa yɔ ɖa mi la kpa ŋɖutsi ke ɖevia la sɔ ɖu nu le classe mea ne wo to recreation a ŋɖe kuku na mi. Mi dii na woe. Mía ɖevi kowo ye wo sɔ mi sɔ da ɖe ame gbɔ ye nu ŋkea mi ɖo la va yi ɖo asi gbe la va yi sukula ŋɖe kuku ne ame kowo gbɔ wo da mi ɖoa. Ŋɖe kuku gã ɖe na woe. Mia kpɔe me na ɖeviɔ. Mi gba gblɔ be na ɖe ne ba va yi ƒo tea gbã. Ne ba yi va va ɖo asia, ke ŋgbe ba va yi eza me o. Ŋkeke tɔ koe mi ɖe le eme na woe. Kɔsiɖa ya kpata mia lé be na woe, mi wɔ wo nyuie ɖe. Mawu nɔ la tso ebe fe na mi. Zi geɖea dzilawo gblɔ nɛ, ne wo mu wɔe oa, wo ma yi o. Ne wo va ɖo asia na amewoa, wo ma yi o. Ne wo mu ƒo te agba yi ŋua toe oa, wo ma yi o. Ŋɖe kuku, ŋkeke yawo mea ɖe, mia ɖe asi akpa wa. Mia ɖe asi akpa wa. Ele na mi veve ɖe. Ɖeviawoa, mia tɔ wo nyi. Ne mi wɔea, Wetri amasiɖekɛ ba zɔnli ke mi zɔa, Mawu la tsoe be si na mi. Ŋɖe kuku na woe, ŋdeka nyia ɖe ɖevia ne nu zogbɔn. Ŋnyi ŋɖe kpekpo zogbɔn, dze zogbɔn bio nɛ tete, ne nu zogbɔn bioa ɖe, ɛɛ ne yia ƒodo ewo ehan be eba dɔmɛ sẽ na ye kuna tsi be ke, ne ɖevia yia ela te wɔ dɔa. Ke be yi woa tɔ ɖu nu vɔ, ya ŋɖu nu oa, ela tsi ŋzizi mɛ. Ŋɖe kuku na dzilawo. Ŋgblɔ be ezamɛ CPD-a ŋɖeviawoe yinɔ, dzila ku tsitsae yi. Ne ɖevia mle lãmesẽ me oa, mate wɔe o. Ne ame ko le wɔ surveillance, ne va ve eme be ɖevi ɖe lãme mle kɔ nɛ o le xɔa mea, ŋgba gblɔ bena ɖe dzo yi kɔndzi o. Yɔ dzila ɖo ɖa. Ɖeviwo ɖo anɔ wobe numero de telephone, wobe woŋgba zã telephone le centre o. Vɔa chef centre-a numero telephone nɔnɛ esi egɔme be wola te yɔɛ sous inspection. Ministre la te yɔɛ. Yɔ ɖevia be dzila, eviwò be lãme mle kɔ o. Ŋɖe kuku dze atike ɖe va nɛ. Kpatakpata ne wodze atike va kpɔa ɖe, ne wonɛ Ne ba trɔ ɖo xɔa me ne ba wɔ dɔa, egɔme be section des malades mle na CPD ɔ, ŋɖe kuku na dzilawo ne woa kpɔɛ gbɔ nɛnɛ. Ne wo kpɔɛ gbɔa, ese ke mía gba do na ɖeviawoa, ne dzi le dza, ame ɖe ŋgba gblɔ bena ɖe edzi le dza ye ŋtsia ya ye ma yi xɔa me o. Edzi le dza, Alo nyi ma ma dzo te le zɔn axome dzia me o, nye ma te zɔn dzia me o, ma tɔ te ne dzia ke gbɔ ma yia, Wo ŋdza nɔ te kpɔ o. CPD-a wo ŋdza tɔ te kpɔ ame ɖe kpekpe o. Ne wo Ame tɔɛ ve dzi ye le, le me. ne wo tɔɛ dzi le Sɛnkasea, ye wo le wɔe le Dzankase, ye wo le wɔ le Lome. Gaƒoƒo ɖeka mee wole wɔe le dua kpata me. Adze agbagba nakpɔ ɖevia gbɔ. Ne wò ŋkplɔna viwòa yina sukulu, wò ŋfɔnɛ kaba oa ɖe, ŋkeke yawo mea ɖe, wò ŋutɔ fɔe. Vɔa ŋgbadzo fɔe kpoa be, aa, wòsɔe be ne wò ŋklɔ agbã oa la yi. Ŋɖe kuku na dzilawo. Ŋklɔ agbã o ŋkeke tɔ̃ kpoe. Ɖe asi nɛ kɔsiɖa ya ɖe, dada ɖe ne wɔe, nɔvia ɖe ne wɔe. Ne ye ɖeka kpoea ɖe, ne yi gbɔ tsã la va klɔe. Ŋɖe kuku na mi, miakpe ɖe woa ŋuti ne woate wɔ dɔa na mi le ŋkeke tɔ̃ ya me. Kuku ye mle ɖe na dzilawo. Ɖe kpekpe ŋgba gblɔ be ne tsitsawo be ɖeke ma tsitsɔ. Veve ɖea mía tsitsawo ne gamea su ɖevia dza tɔ dɔa dzi esɔ dzo ɖa gbe kpa mi libere woe. Bra ɖa gbe ŋde kanyea tsitsɔ gba dzi na be yewoa va sukulu kpa me. Ne wo va sukulu kpa mea ŋɖe kuku wo kplɔe kaka va ɖo kpa mɔnu kpɔa ɖe to nɛ be ŋnya be wo la ɖu dzi. Evɔ woa dzo le kpa me. Ne ŋɖe va dzoa wo la va le wo tsitsa. Ke ye ɖevi wa vɛ wɔ dɔ ɖe kaba. Ebe nuka ma be tsitsɔ efiɔ yewo kpɔa wo ke va wa wo la sɔe be wo va fiɔ ɖeviwo ŋɖa na dzi. Wo la va lé o edɔa la va gblé. Kpɔa mle ɖe kuku mle ɖe kuku na tsitsɔ tsã wa wɔ wa tɔ asi nu. Ne mía kpata mi wɔ mía tɔ si nua fiɔha la nya be gake ezã le sukulu ŋuti pea mea mnyi ga gugu o. Dzila tsã la nya be gake ezã le sukulu ŋuti pea mea mnyi ga gugu o. Edɔwɔnuwo, Bik ke ɖevia la zã mi mate ƒle bik ɖeka ebe nyi sɔ kpo ŋƒle bik, ŋƒle bik kaka ƒea mea ŋƒle bik kaka etsi kɔ nam. Ao, ŋɖe kuku ne nyi sɔ braɖa gbe oƒle bik ame ve nɛ. Ne yi gbɔa biɛ se bikɔ te gbɔa ne gbɔa axɔe wla ne nuke ŋde kanya agba sɔe nɛ kuɖa gbe. Va ne bikɔ ŋgbɔ wa ɖe ŋɖe kuku ƒle bu nɛ. Egɔme nyi be ne ŋyi o wa ne tsi ŋgbea ŋdza ɖo xɔa mo. Ɛ police ɖe zezame ale gblɔ be ne wotɔ dɔa dzi mi tsi amewo ne wowɔ va ŋgbea ɖo xɔa mo. Dzila ɖe kpekpe ɖe kpɔ egbɔ be yevevi fɔ kaba, eɖo xɔa me. Etɔ dɔa dzi, ewɔ dɔa kaka, ewu dɔa nu. Ame ke le lé dɔ tsã, míadze agbagba míaku kutre ne ba do ŋusẽ, ne ba wɔe ŋkeke tɔ̃a. Ŋɖe kuku na mi, Maître Prosper, ke le veve ɖea, ŋɖo ŋku ɖeka ve ɖewo dzi, vɔa ne mi le yiɔ wa, eɖe la gba va, mi la gba sɔ kpe. Dzilawoa, woawoe le yi ezamea, woawoe le yi ezamea. Ɖevi kewo edɔ nɔna woa dzi sugbɔa, ne woɖe asi dɔa viɖe. Ɖevi kewo ŋɖuna nu gbe yina oa, ŋɖe kuku ne wona wo nuɖuɖu. Ne ɖevia yi gbɔ va, woŋgba va nɔ biɛ bena ɖe edɔ ka wowɔ, ɖeko wowɔe ɖo ma? Ao. Ke ɖevia dza yia ye wola biɛ bena ɖe dɔ ke mi dza wɔe gbe o. Emploi du temps ya le. Ne woyi sukulua, wo, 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 woka emploi du temps, wola kɔpi wogbɔ va. Ke wogbɔ va kpɔa, anɔ ɖo ŋkui na ɖevia, egbea mi dza wɔ eya, mi dza wɔ eya, mi dza wɔ eya. Mi la te reviser veille. Ke ɖevia gbe yi kpoa, ke be gbɔ va nya ke wola toe nɛɔ, evinye akpe na tɔhonɔ be woyi le ŋutifafa me, wogbɔ le ŋutifafa me eye ŋka ɖo tsã be wowɔ dɔa nyuiɖe. Ɛɛ, akpe. Ɛ, no bia ɖevia. No, no bia ya gblɔ be wo be yewɔ dɔa nyuiɖe. Dɔ ka wotɔ gblɔe nɛ zi ɖeka be yi ka ɖo dzi be wɔ dɔa nyuiɖe. Ke woawoe nua, atrɔ gblɔ nɛ be esoa eya ko eya ko eya ye mi dza wɔ. Fifia mia to sɔ tɔa me. Eke mi wɔ va yi vɔa mia ŋlɔ ya be mia to ke mi dza va wɔa me. Ne mi gba to etsã mea, ne nu ke kpɔa, ne gba yi ba wɔe bɔbɔe ɖe ne ba gba gbɔ va. Ke be gbɔ va, mia ɖe asi. Mi ŋgba va nɔ to na ɖevia be edɔ ke fa nene wɔm te wɔe vɔ wosɔ nu bu do susu me nɛ. Vɔvɔ va, ɖevia ela gble ma gba te wɔ dɔ, ma gba te wɔ dodokpɔ la wu enu. Maître Prosper, dzilawo, dzilawo, mi le ɖe kuku na woe. Ŋle gblɔe be ne dzi dza, ne wo ɖe asi viwo le axome be dzia ne ke gbɔe ne ba yia, amewo tɔ dodokpɔa dzi vɔ ŋgba dza yi ko. Ne tsi ŋgbe va kpɔ ŋgba ɖo xɔ mo ɖe. Ŋɖe kuku, ame koe nyana ɖeviwo ne sukulu fe sukulu ɖo le dzila ŋkpɔ tsu sukulu fea vɔ. Ke dzila ŋkpɔ tsu sukulu fea vɔ wa, directeur a le gblɔe ɖa ta nyo wa, ebe yem dza sɔ karta na ɖevia ba sɔ yi sukulu ɔ. Elabe ne dzila ŋtsu fe wa, ɖevia ma yi examen o. Ŋɖe kuku na wo. Ŋɖe kuku na wo. Ŋ ɖevia ye ŋtsu sukulu fe ɔ, dzila ye ŋtsu sukulu fea nɛ ɔ. Mi ɖe kuku na sukuluwo kpata, veveɖea école privée wo. Ega ya sugbɔ viɖe. Dzila ɖo ŋu ɖo ɖo ŋuti be yi la tui vɔa dua me le sẽ nu. Ye mte tui o. Ke mte tui oa nuke mi la wɔ? Mia ɖe kuku bena ɖe mi ɖe asi ɖevia ne yi examea. Sɔ karta nɛ ba yi examea. Ne yi examea gbɔ vɔa ɖe, ɛɛ agba nɔ li fia dzila. Ne dzila ŋutɔ atsã anya bena ɖe sukulu yiyi agba nam nyo. Sukulu yiyi agba nam nyo. Mia tsu fea. Kpɔa mia si nye woma ɖe ku sukulua kpɔa ne mia va tsu fea kponɔ biwo. 100 francs, 1000 francs, 2000, kpɔa evɔ mi la va wu enu. Sukulu ɖe kpekpe ŋgba na anyi anyi école privée alo école officielle. Ɖevia la na anyi kaka ƒe nuwuwu ya kpa la be ɖevi ya ŋdza yi examen o. Ao, ma dze edzi o, odza gble dɔ na ɖokuiwò. Ne va ve eme nene ye wòa viwò wo bloquer be ma yi examen oa, kaba ana ne inspection ne ba nya. Ana ne inspection ne ba nya. Vɔa ma ɖo ŋku se ya dzi, ministre be se ɖe le gblɔ be ɖevi ko le recalcitrant. Ɖevi kowo mu va sukulu ɖo ɖoɖo nu o. Ɖevi kowo tɔ sukulua dzi ye revision be game kpo wovɛ tsi axome ku susu be yewoa ŋlɔ yewo be nyikɔ vɔa esia le ƒo nu ƒo be ɖevi wɔn ma yi examen o. Egɔme nyi be wo mu yi sukulua ɖo ɖoɖo nu o. Togo be se be nyi. Ye ŋtia mle ɖe kuku ame ɖekpe ŋgba kpɔɛ be yea yebe via game ke wobe ɖe va sukulua etsi axome kekeke kpoa ne va va kpoa la yi examen mle nene o lo. Togo be sea le gblɔ be ɖevia ɖo la yi sukulu reglementairement so gɔmedzedzea kaka na nuwuwu keŋgbe la yi. Ɖevi ke le wɔ gbevu kpɔe be yeawo ŋlɔ yebe nyikɔ vɔ wowɔ carte nɛ vɔ eye la yi dodokpɔa ao menɔna nɛ no. Dzilawo mikpe ɖo mía ŋuti, mikpe ɖo míabe viwo ŋuti, mikpe ɖe dukplɔla ŋuti. Ne miwɔe nenea li wòle kpe ɖo wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋuti. Ŋbe nyisɔ braɖagbe dadanye dza yi atikpo dzi efɔna ga nɛ. Dadanye ke wòfɔna ga nɛ dza yi atikpo dzia ɖe. Eviwò aɖe ga nɛnɛ ya la va fɔ̃. Edza yi eza mɛ. Odza dzo fɔ̃e ga nɛ woa. Ne wofɔ̃e ga nɛa, kaka be la va ƒo ga de alɔ la sɔe la dan lɔ. Kpɔa mi ɖe kuku atikpodzia ɖe. Wɔ program ɖo ɖe. Wɔ program ɖo ɖe ne atikpodzia le ŋkeke tɔ̃ ya me. Ɛɛ dzila kee mia ŋutɔ mi nya. Fɔfɔ me ŋfɔna vɛ kɔkɔ na nyɔnu ke yina ɛɛ dɔ me woa. Ŋsɔ na zemidzã vɛ kɔkɔ nɛ ye. Ne nye ŋfɔ kaba vɛ kɔkɔe woa, la hlẽ cukaɖa bu va nam. Ega ŋle o. Ŋɖe kuku, kpɔ ŋkeke tɔn ya aɖe mekui ato nɛ be ne gloa ɖe ya pase ame bu nɛ. Ne ŋkeke tɔn ya ate nɔ ɖevia gbɔ. Dzila kowo ɖeviwo ŋdze si oa, eza me be mo ma ya ɖeviwo ɖo la dze si mi. Egɔme be wo le axome, wo le ƒo nuƒo nɛ. Ɛɛ, ne yi sukulu agbɔ va, eza me be mo ma ye. Ne vɛ le gble, egbe gble ke ŋu nyo, ele de atsi me, le tsi kpo, vɛ le ƒo bɔl le mɔdodo dzia, wo nya accident ke la te va dzɔ. Ne ɖevia vɛ ŋea, magba te yi eza me o. Ewò be dɔ de asi wò be nyi ŋgba nyi tsitsɛ la va kpɔe o. Jeu ko ɖevia la wɔ le ga ya mea, mia ŋutɔ mi nyɛ. Enyi jeu kɔ ke be la te wɔ ku woabe sukuluviwo le feuille dzi. Woa wɔ table de multiplication be jeu ɖe, question réponse ɖe, dictée de mots ɖe. Ɛhɛn, enuwɔ la na be susu me la hun na ɖevia. Vɔa ŋɖe kuku na mi, mi la gblɔ be ao, mi ma te ma wɔe o. Eye ŋutɔ be ŋkume nyi mɔa. Ye ŋutɔ be ŋkume nyi mɔa. Wò ŋutɔ ŋkuwò me nyi mɔa be via nyi na ŋɖe kpekpe o. Dzilawo, miabe ga ŋgba, miabe ga ŋgba fiɔ oa, ela so mia ŋutɔ mia gbɔ. Mle ɖe kuku. Le eme zi ɖeka ɖe, quelle doit être l'attitude, quel doit être le contenu des révisions? Est-ce que, bon, léger, lourd ou moyen? Bon, pour mes collègues enseignants, en cette période de révision, on ne va plus forcer les choses. On peut prendre même les épreuves du CP1 qu'on a fait à l'examen de passage, les épreuves du CP2, CE1, CE2, CM1, CM2. Quand l'enfant se sent vraiment vainqueur, il voit que ah, telle épreuve arrive, j'arrive à le traiter, l'autre arrive, j'arrive à traiter ça facilement. Il est fier et il veut mieux faire. Mais quand il affronte les difficultés, Maître Prosper, hein, il a peur. Il a peur. Donc nous devons choisir des épreuves qui ne feront pas peur aux enfants. Mais s'il arrivait que les enfants ont des difficultés à résoudre telle ou telle équation, il faut rassurer ces enfants-là. Il faut leur dire que, oh, même si c'est difficile là, je sais qu'on ne va pas vous demander ça. Hein? Mais je vais vous montrer les astuces par lesquelles vous pouvez résoudre facilement ces épreuves-là. Donc il faut procéder ainsi. Ce n'est plus le moment de doser les épreuves de révision. Non, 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 non. Il faut donner des trucs terre à terre qui puissent aider l'enfant à s'auto-évaluer, à se dire, ah, je suis performant, je peux résoudre tel ou tel exercice. Mais là, aussi, mais là, on est dans la salle d'examen. Alors, si nous prenons par exemple un sujet, et plutôt le calcul, il y a un certain nombre de sujets posés. Est-ce que, coûte que coûte, l'enfant doit tout résoudre ou faire le maximum? Me di manya, ne puisque dialogue be no do do awe kpatalo. Il faut tout faire. Et diamo chana na yiva na be gbɔgblɔ ɖe ɖevia be tame be awɔe kpata eve trɔ zuna trouble. Egɔme be le nuwuwua nɔmba nyui xɔxɔ le. En voulant tout faire, on risque de ne voilà, rien faire. C'est ça, leke miagblɔe. Awo, enya wa dzi lɔ mi la gblẽ nɛ. Ke ɖevia wotɔ dɔa dzi ye wònya nyuie ɖe be mathématique wa wole ɖo cinq numéros alo quatre numéros. Ɛɛ wobe e ne woɖo dɔa ŋgbagbɔ va ke wòle va to na be eye mu wɔ ɖe kpekpe o lo wɔ dɔa kpata lo awo ŋgba yi nenu. Ne woɖo mathématique na mia susu ame ye awo awo nɔmba nyui alo. Ne woɖo dɔa ɖe to na ɖevia be eke gɔme be sia ne tɔe dzi so ya dzi ne wɔ eke gɔme be se tutugbã ke gɔme be gba se kea ne gba wɔ etsã ke gba kplɔe doa ne gba wɔe ke ke gba kplɔe doa ne wɔe ne wɔ dɔa ɖeka ɖeka egɔme nyi bena eke gɔme be sia ne wɔe evegɔa ɖe ke be ne se gɔme kura wa voa susu ke le esi ku ɖe ŋutia ne wɔe nene ne gbe wɔe kpoa egɔme nu ko fiɔ wo kpoa eye voa ŋgba tsi dzi ba be ya wɔe kaba ne ya to le xɔa me tutugbã awo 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 evi nyo mi na nenu abe ye la wɔe tutugbã ne ya to le xɔa me kaba ava to la va wɔ ŋkɔ gaƒoƒoawo sɔe nɔ tɔwoe zẽ ne woanya be gaƒoƒo ko sɔ na wa ɖe tɔwoe wo zẽ nyuie ɖe ne nɔ xɔa me ba wɔ dɔa ne wowɔe kpã vɔa ŋgba gblɔ be ya dan lɔ tsɔ trɔ sɔe atrɔ hlẽ ŋgba tsi dzi nɛ o écriture tsã mi note nɛ ne wòŋlɔ nua nyuie ɖea ame ke dza corriger feuille woa ne nya kpɔkpɔa o amea la xɔ dzigbɔ ɖe la to eme ŋdza ɖu aya ɖe kpekpe o ela nɔ point nyuie ɖe vɔa ne wòŋlɔ nua klitsa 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 nya kpɔkpɔa o ma xɔ point nyuie ɖe o miaxɔ dzigbɔ ɖe miaŋlɔe nyuie ɖe ne ba nya kpɔkpɔ ne wobe miata nua ate nyuie ɖe zi geɖea dzila ɖewo wogblɔna be ke mía mi yi sukulu va yia ɖeke mi wɔe ya feuille ke mi sɔ wɔna dodokpɔ fifia feuille ya eto vo si ne ma gblɔ français ke mi wɔna dictée ya dictée question par exemple la sukulu ɖewo gblɔna na wobe viwo be ne wobe awɔ dictée ya wola wɔ dictée ya le feuille ya dzi question a asɔ dzoblu feuille akɔpi ɖo edzi réponse a atrɔ wɔe ɖo feuille ya dodokpɔ be feuille ya dzi egɔme nyi be ŋkɔ ne emɔ ba su ne vi ko ɖevi ke ŋlɔna nu gorogorogoro aŋgba va gblɔ bena eye be feuille ya vɔ ne wogba sɔ bu na ye o ɖe ke tsitsa wò gblɔ na ba wɔea wɔe ɖo edzi ame ke le surveiller mia mu ye dza va ɖo ŋɖe kpekpe na mi o enu ke wɔa wo gbe gblɔ nɔ tsitsa wo gbe gblɔ nɔ be wowɔna kpɔ ɖe wɔe ɖo edzi wola ɖu dzi kpoe wola ɖu dzi dɔa la fa egɔme be dzilawo ne se gɔme bena ɖe wom ɖo na nu bu ke ɖevia nya wa nu ke ɖevia mu wɔ kpɔ wa wom fiɔ ɖevia kpɔ wa ame ɖe kpekpe mu ɖo nɛ na woe o mi le ɖe kuku dzilawo no akpe ɖo mia ŋuti mi le ɖe kuku dzilawo no akpe ɖo mia ŋuti akpe ɖo mia ŋuti ŋkeke etɔ̃ nea me ne miawo viwo ate ɖu dzi ne woɖu dzia nuke nana nyi o evi nye nya na nu ŋutɔ ŋgba ɖo na ku tsitsa ba ɖe ŋvɛ ɖu dzi oa tsitsa ya ŋutɔ anye mu nya ŋutɔ le fiɔ ya wom le fiɔ ne gbogbo kpɔ am ɖe kuku tsitsa wɔ etɔ vɔ dzila tsã ne wɔ etɔ dzila ne wɔ etɔ vɔa maître Prosper ma ɖo ŋku nu ɖeka womu yina dodokpɔ ɖeke gblɔ abe chance mu le o lo ɛɛ chance ya nana anyi kpoe godo godo chance ya nana anyi kpoe kpɔa ma ɖe kuku be. Dzilawo ne woado gbe ɖa, woanɔ gbedodoɖa me. Ŋke tsi mle dzi ma aborder akpa ya ne nyae nyi be dzila ɖewo dzo kplɔna ɖeviwo yina tsɔtsi kpa me ye wove wɔna zãme toto kaka nu la ke nu la tsi kɔ na ɖevia. Enu tsi kɔ ne eva xɔa mea alɔ gbɔme la dɔ mate wɔ dɔ ɖe gbɔgbɔ. Pastor able, pastor able le funu ye be change abe le dzi. Pastor able le funu. Ŋɖe kuku na dzilawo akplɔ ɖevia va da ɖo tsɔtsi xɔ me ye wodza wɔ zãme toto zãme toto ebe dza fɔn le la va va la va sukula alɔ kpo be la va dɔn. Ame ɖewo la kplɔe hunɔ gbɔ, wo la be woawu lã ya, woawɔ nu ya ɖeke be la nɔ funu kakakaka nu la ke ela va xɔa mea, ela va dan lɔn. Ŋnya be gbedoɖa wɔna ebe dɔ. Ne wole axowò me tsã wola do gbe ɖa. Ame ɖewo sɔ woabe carte ku bic ku su me sɔ yi be wodza do gbe ɖa, wosi vɛ le ɖo edzi, vɛ le afiɔ nuɔ. Ese gɔme ɖe via. Ne karta mu le oa, ɖevia mu dza yi sukulu. Wo dza kpɔ ŋkume ne kaka va yi xɔa me. Kpɔa ŋɖe kuku mia kpɔ akpa wa. Directeur la te dzesi o. Oo te dzesi o. Karta ye la na be onyi sukuluvi le funu. Kpɔa ŋɖe kuku ne wokpɔe gbɔ ne woawɔe ɖo ɖe bena ɖe gbedoɖa li mi doe ku ɖeviawo. Ne pastor be ye sẽ le gbedoɖa me a ne wɔe a distance faa ela va. Ame kewo ɖana dze mɔ bi ke travail sans arrêt mi la wɔ nu na mi. Ɖevia mle kpla nu le sukulu abe ɣeyiɣiawo me. Wokplɔe sɔ yi hunɔ ɖe gbɔ, kplɔe sɔ yi gbedala ɖe gbɔ be abe yebe gbea ŋdana gbeɖegbe ɖo ne woea pastor wo nɔ ɖe asi nya wɔm. Gbedoɖa ke ŋbe wɔna dɔ MD va gblɔa ɖe ato na Mawu tɔ ho nɔ be ne ve ɖevia nu ba ne anya sã enu ke wofia ba ɖo ŋkui edzi ne ba wɔea gbedoɖa wɔa mle gblɔ. Nye le gblɔ miracle be ŋɖe kpekpe o. Yesu va ewɔ miracle mia kekeŋ mi nya. Ne gba le funu ɖa tsa la gba wɔe na mi nya ameɖe gbe mi la yi keŋ gbe. Mia be viwo ne wo mla anyi ne woa dan lɔ. Ne wo mla anyi wo dan lɔ wo fɔn wa, mia na wo petit dejeuner ke wo ɖu ke wo le si vɔa, wo ɖu petit dejeuner kpɔa, mia kplɔ wo va school. Ke wo kplɔe va school kpɔa, toe nɛ, ne amewo le toa, ŋgba to o. Ne amewo le ƒu dua, wòa ŋgba nɔ ƒu du o. Ne ame ɖe dzi ge na wòa, ŋgba wɔ adzre le ŋkeke tɔn yawo me o. Wo menya fike amea dza va tu kɔ na ye wo la be woa va nɔ kɔndzi o. Wo menya fike wo dza va da ye wo la va dze anyi o. Ele nam veve ɖe. Gbedoɖa ɖeviwo ŋutɔ. Mawu lɔ̃na ɖeviwo be nya gbɔ sɔwu mía amegãwo xoxo. Mawu be alɔ le woa dzi vɔ. Dziɖuɖua nyi woa tɔ. Míawoa míawɔ mía tɔ kpɔtɛa. Ele na mí veviɖe. Maître Prosper, míasɔ ŋlɔ atike ŋgbe. Nous avons pris bonne note. Bon, maintenant, le lundi, si on prend comment on appelle, la police de l'exécution des examens. Donc, ça démarre le mardi. CPDA, ça démarre le mardi. Mardi matin, immédiatement, dit CPDA dit. Nkawe jana nyi koko. CPDA mardi a tutugbã ne gbe ƒo ga adre ku fa kpoa CPDA le commencer. Ga adre kpoa viwo aɖewo la nɔ sukulu kpa me. Tutugbã wola wɔ contrôle des candidats. C'est de 7h30 à 8h. Ɖevia la sɔ karta sɔ fiɔ. Ŋke va nyrana ye nye be le goa mea, tsitsa ɖewo gblɔna be ɖeviwo ne va bɔ le yewobe sukulu kpa me tutugbã ne yewoa kplɔ woa kpata va centrea. Ta míɔa ɖevi ɖe va xome dzo sɔ centrea gbɔ vɔ. Tsitsɔ ŋɖe kuku na mi ne ɖevi va xome sɔ centrea gbɔ vɔa ɖe, ne va nɔ, ne va so mi le centrea, enyo wu be miabe ne gba dzo va kaka sukulua ke ŋgbe va va centrea. Mardi matin-a, ele nyi 17 juin, 7h30 à 8h, contrôle des candidats. 8h00 à 9h15, étude de test. 8, 9h15 à 9h35, olato récréation. 9h40 à 10h10, exercice écrit de calcul. 10h15 à 10h45, éducation sociale. 10h50 à 11h20, dessin. Kema nɔnɔme ame nu ame ne le wodza bladagbe. Bradagbe wa. Kpa bradagbe tɔa ekpa le funu. Fifia le Kuɖagbe 18 juin 7h30 à 8h wola gba contrôler woe. Donc de 8h à 9h rédaction. De 9h à 9h20 wola to récréation. 9h25 à 10h10 wola wɔ problème. 10h15 à 10h45 sciences humaines. Bradagbea wola wɔ ame tɔn. Kuɖagbe ma. Wola kpa. Kuɖagbe. Kuɖagbe ŋdeka nyea. Yɔɖagbe zɔn. Eyɔɖagbe. Yɔɖagbe ŋdeka nyea wola gba kpɔwoe contrôle la de 7h30 à 8h. Wola gba wɔ contrôle la. Après contrôle la 8h à 8h15 wola wɔ dictée question. 9h 8h à 9h15 dictée question. 9h20 à 9h30 wola wɔ calcul mental. Et 9h30 à 9h50 wola to récréation. 9h55 à 10h25 wola wɔ sciences et technologie. Evɔ. Ekpa. Ekpa. Dodokpɔ awoe mu. So brada. Sɔna yawo ɖa dodokpɔa woe nu ma. Míakpɔ be braɖagbea ye kpo wodza wɔ dɔ ame ene. Kuɖagbea wola wɔ ame tɔ̃. Yawoɖagbe tsã ame tɔ̃. L'année est finie, déchirez le cahier. Ewa ve nam ŋutɔ. Ɖeviwo, maɖe kuku na mi be l'année est finie, déchirez vos cahiers wa miaɖe asi. Egbe miabe cahier wa, ne geme ko va nyi ministre a, cahier wa dza dzro. Ŋke be dza dzro nɔ, asɔ fiɔ amewo be, e, etsa yi school kpɔ. Geme ke yi school a ɖe ebe cahier ya, o dza va sɔ fiɔ viwò. Nɔ wɔ dɔ nyuiɖe le eme. Ŋgba ze gbeɖe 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 o. Archive tutu gbã ke le wò tsã si wɔe wa, ele na mi veviɖe. Enyo, bien, on va dire, comme nous l'avons déjà dit, le mardi, les choses sérieuses commencent avec le bac également, mais au niveau du bac, je crois que c'est le lundi d'abord pour les épreuves facultatives. Donc, on dit l'événement date philosophie le matin du lundi 16 juin. Donc, Maître Prosper, oui. Bac viwoa enya sugbɔm le asi ma gblɔ na wo. Egɔme wa ŋutɔ yi dodokpɔ CPD kpɔ, woyi BEPC kpɔ, woyi probatoire kpɔ, keŋ gbɔ le yi bac. Ŋke le nam veve ɖea, ehadodo. Ame ya la be ne wò nu batsa na wò ma dan lɔ, wò la kpla nu kakakaka nukpe la ke. Ne wò ɖu tɔfia, wò ma dan lɔ, wò la kpla nu kaka nukpe la ke. Ne wò yɔ taba vi ɖea, wò susu me amawa enana susu me huna na ame. Ŋɖe kuku na mi. Ŋɖe kuku na mi vinyewo, nɔvinyewo, ŋɖe kuku na mi. Wole ble mi. Ame ke le kplɔ nyawa na woa, ekplɔ le yi tsɔtsrɔ̃ me. Aha ŋnana ye wonɔna nu zɔn. Aha nu munɔ ŋnyana nu o. Ame ŋle kpla nu o. Bebe ne enu batsana, ne enu ŋke vodi, ne ye ɖu tɔfi, ne ye ɖu ama, ela nɔ ŋzɔn, enu kafe, ola te nɔ ŋzɔn la kpla nua ao. Ola nɔ ŋzɔn. Ne game kee woɖo class ame vɔ la va dan lɔ ma wɔ dɔ ɖe kpekpe. Kpɔ am ɖe kuku na woe. Ne wo suivre nu ke woabe tsitsɔ gblɔ na woa, ne woa ɖe nyikɔ ɖa dzi lɔ lo. Akpe na mi. On rappelle donc que le bac commence le 17 juin avec, plutôt le 16 juin d'abord, avec la philosophie et puis les autres spécialités du 17 au 19 juin, et plutôt il termine le samedi. Le bac se termine le samedi. Donc ils ont 6 jours de trucs à faire. Va mi mia donc be le akpamɔwa sukuawo le vovo enseignement général, enseignement comment on appelle technique, technique tɔ tɔ dzi xoxo to nu ɖewo wɔwɔ éliminer dɔ gbogbo ɖewo kaka va ɖo fia. Kama ah enyo míagblɔe be bac ya session de rattrapage le ne ya ye dza nyi 8 au 11 septembre je crois. No mi xlẽ ma kema ah mi wu nu. Mi wu nu ɖo ko ma to na sukuluvi nyo kpata ko le aniko palako doa. Be mle biɔ bonne chance na wo ne woate kpɔ 100% ela do dzidzɔ nam. Eye ni ke mi le dia. Eye aniko palako doa centre kpata 100% mle biɔ na wo. Eye mle do gbe na miabe corps d'encadrement inspection Lomé aéroport toa. So conseil yo kpata sɔ yi Madame l'inspectrice Zita Nebona. Ŋdo gbe na ame sia ame. Enyo nenem tsa mede medo ŋusẽ notre beau métier be sukuviwo keke kple tsitsɛwo meda akpe na wobe dɔ yiwo wɔa. Ah ke yɔɖa gbe míagado go ke le be míada akpe ɖe mía nɔvi Romain Aziable ye kplɔ mí le ka nu mɔa nu ke Espoir ye la woakpɔ mí le glia dzi akpe. Bye bye.